kula di oro Biba na mi porta mi por biba lubid'é. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'é Sa ta kiko asina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Yo mi Dalia mi ta bai. Televidente awe den e programa Herencia mi ta combersa cu un persona di Jandoret, Victor Epistola. E tin un edad respeta, 97 aña, el a nace dia 29 di december di aña 1922. Mi ta combersa cune tocante su bida, tocante Corsou di antes. Nos invitado awe den e programa Herencia ta Victor Epistola. Si mi tende nomber Epistola e fama e pistola e ta spanta mi Victor. Ke men tin algo di e pistola o no? E pistola. Kon e fama e origina? Ta un fam ku ta e gobierno a duna mi grandinan e, ma no ku ta nan fam di famia. Nan fam di famia mi ta Skorea. Mi tawela Skorea ta karga. Anto mi mama di mi tata tambe ta karga Skorea. Di dos hende nan a karga. Pero dikon nan a kambia e fam? Ta tin un motibu ku nan mester a kambia e fam? Esei mi por duna di konosé pasobra ta haña maya nan mes ta bisa mi. Nan tabata karga Skorea promé, anto gobièrnu a por bisa nan Skorea ta muchu. Anto el a duna nan e pistola. Dor djei nos ta kume e pistola kuminsá kana. Pero e pistola ta un fam, ta prome bia mi ta tende fam aki. Si. E ta hopi na Kòrsou? No, masha poko e ta. E ta poko. Si, e ta poko. Awe ta e fam, nos ta den Jandoret aki, e ta un fam di Jandoret ta aki den so bo ta hay mas tantu hende ki fam? Aki den Jandoret montaña es na ta kunta e nos aki tene. E nos aki ta karga e ami, mi yunan ta karga e fam e pistola. Si, mi rumannan tambe ta karga e pistola. Si. Laga nos bai bek pasado. Ke men Victor nase na aña 1922. 1922, 27 december. Casi, casi shen aña pasá. Si, 27 di december. Ah, 27, no? 27 di december, 1922. Kon, kon Kòrsou ta ta ora ku Victor lanta haña sintí? Wèl, m'a lanta haña Kòrsou kompletamente den un estado pober. Ta kuente bo ta haña si tin ku bai den punda, ta un ponchi tin. Bo ta paga tres sèn, anto bo ta denter ponchi ei, nan ta hiba bo den punda. Anto ora bo bai pa kumpra kos, riba e laman ku nos ta mira lòi kada ei, ta tin pakus, un boto grandi, un boto grandi ku ke kos den dje, un boto grandi ku pata pata di paña tur kos. Anto nan ta bay kumpra kos n'e boto, ta un boto ta ta riba laman, so tur e lugar na laman nan ta ta. Ah, ta pensai nan despues nan ta lugar na e dempel, ta pasobra nan. Exactamente, na dempel diferente parti despues. Ta un barco so ta tin cu ta bende cos? No, no, diferente barco. Ma susteme boto. Nan ta komo ocho barku, ma boto. Ku tur sorte paña den dje ta bende kendenan. E e komersiantenan, ki sorte hendenan ta ta? E komersiantenan e ta. Hudiu òf ta. No, nan tabata hende di kon nan ta me luga ei, me rasa di arabí. Rasa di arabí nan ta. Nan tabata papia un lenga di arabí. Nan ta papia, si. Enton nan tabata mas tantu den e nogoshi. Ta bende kos ku hendenan. Hopi hende ma pober. Vito a nase den Jandoret mes of? No, mi a nase na Mouma. Mi a nase na Mouma na kai mi wela. 295 kai mi wela. Na Mouma mi a nase. Ki kon tabata yama Vito su wela? Pober pober. Masha pober nos. Kon ta yam'e? Kon ta yama e wela? E wela yama Denicia. Denicia Kiridongo. Parti mama of parti tata? Parti parti mama, mama. Denicia Kiridongo. El a casa cu un homber cu nan ta yama August Kiridongo, mi mi wela. Anto asina e Kiridongo ta bin pa parti mi mama. Ma huma y kico ta tin? Ta un bario grandi of ta. Mahoma ta un bario masha grandi. Mahoma ta cuminsa fe pariba caminda di Beata y be abou. Antes tabata grens cu un otro pida lugar di famia cu nan ta yama Weltevreden. Papia mi ta bisa Welfredo, mi sa cu shon por a tende. Welfredo, shon ta tende Welfredo? Welfredo ta un parti di famia den Mahoma. Un kunuku ta ta of un bario chikí? Un bario chikí ta ta di famia. Di famia. Kua famia? Famia di parti mi mamanan ei. Tur ta ta nan cosa. Ta nan pida loga di famia. O tin un seri Mahoma tambe tempe ta tin kas riba dje kaba? Mas ariba. Ta tin kas kaba e tempe ei riba? Ei riba tambe ta tin kas. Kas traha model bieu riba seri Mahoma. Tur a pida haltu di seru ku shon ta mira di momo awor a kas ta tin riba. Kas. Awor a keda bira mas moderno. Seri Mahoma. E nan di Mahoma aki ta kon nan ta, manera Victor bisa ta e nan pober nan ta ta. Pober nan ta ta. Kon nan ta, kiko nan tabata hasi pa pa. Wel nan tabata traha sombré. Traha sombré. Kasi tur tabata traha sombré pa bende ke arabinan. E arabinan ta kumpra e sombrénan pa bai kuné. Dos di dje nan ta biba. Pero ya bo biba di e koi so. No, nan tabata piska tambe. Piska. Anto e muhénan ta hasi trabou di traha sombré? Nan ta hasi trabou di kas. Nan ta kose. Nan tabata kose paña pa hende tambe. E mester mester un paña, laga lo mester un flus un kos, nan ta kos'é. Kos'é pa bo. To e e hòmbernan ta bai piska? E hòmbernan ta bai piska. Ku boto òf? Ku boto. Nan ta bai piska. Di unda nan ta sali ku nan boto? Nan ta sali ku boto den nort aki. Nan ta sali. Mester laman tabata bruto manera ta ta. Na nort nan ta piska mas tantu. Tin dia ku nan por bai ku boto, tin dia nan tin ku para na baranka piska. Asina bruto laman ta bira tin ora. Si. Ma mas parti e laman ta ketu, kalmu, kalmu. Anto einan ta e piska. Victor su tata mester, ki trabou el a hasi? Mi tata tabata nabegante. E tabata nabegá bordo di barku hulandes. E barku hulandesnan ta tin ku yama Florida, ta tin ku yama Atlas, tur e ta barku hulandes ku ta trese tur kos ku tin laga nos bisa manera kuminda, paña, tur kos. Nan ta bini. E barkunan ei ta barkunan ei KNSM, di kompania ei òf? KNSM. Barku hulandes nan ta ta. O ki ruta e ta nabegá mas tantu? Nan tabata na nora pa Hulanda. Nan tabata bai diferente parti lugá. Ma mas parti nan bin koe Hulanda bin bende aki riba. Si, asina e tabata. Si. Nan tabata tres barku. Ta un ku yama Florida, Atlas, Medea. Tres barku. Nan skon suenta di fer blanku ku pretu. Anto ta nai ta trese kos aki riba, trese artíkulo di tur kos. Nan ta ta bin te hasta bin ku kuminda. Pasobra nan ta pober. Nan ta bin ku kuminda, dia ku nan ta bin ku kuminda e nan ta bin ku nan bleki bin tuma kuminda bordo di e barku. Barku ta parti kuminda pa tur hende. Asina e. Si, e mama bo, e mama di Victor e ta. E mama di mi ta sombré, sombré ta traha. Tambe ta traha sombré. Sombré ta traha. Ta traha sombré, anto mi tata ta nabegante. Si. Ma cuando sa manera bo traha un sombré asina aki, bo ta gana hopi cos to. E sombré ei, mi mas o menos mi ta acorda cu nan tabata paga un dies placa pa e sombré. Anto nan ta hende nan rabita bin ku tur e sombrenan. Nan rabita trese kabana tambe pa nan. Kabana tambe ta bin na gran eskala. Anto nan mes ta pasa despues tuma e sombré. Exactamente. Kabana ta bini diferente pa nan trae sombré. Anto nan ta trae sombrénan bende ke rabinan. Kuantu ruman Victor nan ta? Wèl, nos tabata e wak un rato. Sinku, sinku, eh? Dies ruman. Dies, no? Dies ruman, no? Si, dies. Si, dies ruman nos ta ta. Dies ruman. Dies ruman, si. Anto di tur ei ta Vito so ta ei o e otro tin na bida ainda? Ami ta mayor di tur. Si? Ami tabata mayor di tur. Si. Pero Vito e otro. Nan dos so. Nan dos so. Dos, dos so keda ori. Dos a keda, si. Dos a keda hopi, si. Pero Victor, Victor su tata ta nabegá traha ke men di tòg ta tin un entrada. Si, ta tin un entrada, si. No ta dje dje pobre tòg. No, no ta dje pobre, no. Ta dje tòg so. Tata ta traha, ora ke bini despues un tres, kuater luna, mi ta mira kon e ta duna mi mama plaka. Si, ma mi sa kuantu si. Kon ei muchu bo sa kon ei. No, bo bo sa. Tempu nei. No ta masha sekreto e tempu nei. Masha sekreto. Koi grandi e ta no. Si no. Bo di mas sa. E tempu nei bo di mas sa. Bo no mira, mira bo por mira bo bo. Nan ta bisa tambe ora e grandi ta kombersá muchu no tin mas. Muchu no tin mas ke tin un p'e afó. Muchu tin un p'e afó. Sigur no. Bo weta den kas. Awendia kosnan a kambia. No, ambe? Awendia kosnan a kambia hopi. Masha hopi, masha hopi. Masha hopi a kambia. Bo tin ku afó ora grandinan ta kombersá. Ki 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 forma di dibertishon ta tin antes? Muchanan di tempu ne ki wega nan ta hasi? Ki ki kon nan ta dibertí nan mes? Wèl, e wega ku ta tin mas parti ku nan ta gusta ta wega di skol kaminda ta kon bam bam pasa un ròndu. Bam bam pasa un ròndu ta un wega e ta ta pa muchanan di skol. Anto den e wega ei nan ta puntra ken kua di nan bo ke tuma. Asina e tabata. Su ta kore kantika ei no? Kon por laga mi ta kore. Kon e ta? E kantika ta, Bam bam pasa un ròndu, un ròndu, un ròndu, Bam bam pasa un ròndu pa nos un muchanan. Asina e ta kanta si. Anto despues bo ta den un ratu bisa, Kende nos ke tuma, ke tuma, ke tuma, Kende nos ke tuma pa nos un muchanan. Anto den un dje muchanan ei nan ta bende su nomber. E señora ke yama Anneke. Anneke. Nos ke tuma. Nos ke tuma Anneke, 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 nos ke tuma Anneke pa nos un muchanan. E muchanan den e tempu ei tabata, e muchanan ta divertí den un manera sano si. Divertido sano sano si, divertido sano, masha sano. Nan tabata gusta e wega masha, ban pasa un ròndu si. Rèspèt tambe tabatin hopi. Rèspèt masha hopi. Nan di esnan grandi bisa tal kos, ya e mucha bisa kla pa bin asi. Tin kuenta tarda ku kona ta mesora bo bisa tei pa bo hasi koke grandi ke pa bo hasi. Asina ta ta masha respet. Anto muchanan tambe ta respeta otro. Si masha respet ta tin sigur. Kòrsou ta dushi tempu ni. Dushi tempu. Kon enan mes ta biba ku otro fi? Enan ta biba ku otro. Ba lanta we bon tin pan. Si un bisiña bin mira bo, e bon tin pan, bon tin koe kome, bai ta bai kas, bai koe kos trese pa bo. No hende ta sa nada. Bo ta haña koe pa kome i bebe. Intere di te ora bo e moda pa come. Asina e tata. Nan tabata stima otro, yuda otro. Asina. No ta tin envidia cu rabia. No, no, no ta tin nada di cosa. Tur hende ta hermano cu otro. Nan tabata yuda otro, stima otro. No ta tin nada di envidia. Cuando nan era pober nan tata no, nan ta bay manera nan moda di biba ta. Au Victor a lanta di un tempo cu no ta tin awa y coriente bo nos conoce awendia. Con ta yega na awa di bebe? Wel, awa seru tabata cay. Anto diferente di e casnan ta tin regenbak. E regenbak ei, te nan ta coge awa. Cada cas un regenbak. Anto e regenbak ei, ta fecha bo ta haci bo desisi. Ta saca awa, cushina, saca awa, baña, cu pa pone. Con se bay mashá? Poco, con se bay poco poco cu awa e tempo. Poco poco cu awa, si. Ma e tempo ei awa ta cay tambe. Awa tabata cay. Nan ta tin regenbak, nan tin drums pa coge awa. O ta tin pos tambe cu awa? Pos tambe ta tin. Si den becindario di Mahoma? Si ta tin pos tambe. Den Mahoma mes tabatin un pos no, caminda nan ta saca awa. Ora awaceru cay e ta bludo subi ariba. Pasobra e tera ta masha cosa yen awa. Anto ora awaceru cay E pos ta saca riba. E pos ta manda e awa riba. E boca dje pos ta rondo, e awa ta pasa over dje boca, sali. Asina awa sera cay, loke tera ta yen awa. Tiki awa cay, e pos ta mira. Nan ta bay pos pa cu e awa pa nan uso tambe. Si, nan ta bay cu e pos. Cu burico of ta cu. Nan ta bay cu burico, cu bleki. E burico tin cada banda tres bleki corosin. E buriku tres banda, tres bleki. Anto nan ta yena awa na bleki korosin, anto e buriku ta hiba kas. Seis bleki mas o menos e buriku ta karga, tres bleki kada banda. Anto nan ta yena e blekinan ku awa, anto e buriku ta bai ku e awa kas pa nan hasi i deshasi. Asina ta. Kemen e ora si bo mira bon E nan tabata, ya, nan ta tin a coriente sin ta tin. Coriente ta tin. De mas parti nan tabata usa lampi, lampi korosin. Despues a bin lampi di gas. Nan ta usa lampi gas tambe pa duna claridad. Asina e tata antes pasa. Di mas tanto ta ta usa lampi di korosin. Te ku lampi te ta sende den kas. Pa tur kos e lami. Awor den e bario bo bo por a kumpra kos, ta tin tienda pa kus den den. Den e bario bo ta haña un hòmber ku un tienda basta grandi. Anto e ta bende kiko bo ke den. Kiko bo ke e ta bende pa e bario. Tur loke ku e bario ta nesesidat E ta bende. Bo ta yu Kòrsou mes e ta ta òf ta di? Yu Kòrsou mes. Yu Kòrsou mes. Yu Kòrsou ku bon moda, ku tienda grandi, bende kos den e bario. Tur hende ta yega den kompra bario. No, den den e lugar ei, den Mahuma, Santa Maria, na e bon tabata e komersiantenan arabir? E komersiantenan ta bini pa bin ku, nan ta bini si, ku kabana. Ande kabana e ta duna e hendenan Pero nan ta tin tienda ku kos of kana bende kos bo kaya? No, no. Tal kos pa bende kaya. Despues tur e kosnan a bini poko poko bende kos riba kaya. Si, asina ta ta. O Victor nan a den ki a nase komo katoliko of otro religion kon? No, mi a nase mi grandinan a batisa mi katoliko. Katoliko mi a nase. Anto mi grandi a batisa mi katoliko. Si. Misa, yega djaluna, djamar, misa. Bo mester bai misa. Bo no por keda sin bai misa. Si bo bai misa asta straf bo ta haña. Keda sin bai, asta straf bo ta haña. Bo tin ku buta bo pa bo bai misa, kende ku ta bai misa hende grandi bai misa. Kua misa Victornan ta bai? Kua, kual e misanan? Santa Maria. Santa Maria. Misa Santa Maria. E Mahuma ta kai bou e parokia di Santa Maria. Santa Maria, si. Henter Mahuma e ta kai bou misa di Santa Maria. Ta ayenan no tur ta bai misa Santa Maria. Victor ta corda ainda e pastornan di antes, pastornan cu Victor lanta conoce den. Pastor cu mi a lanta conoce ta un pastor cu yama Ockhuizen. E pastor te ta ta manda misa Santa Maria. Tur hende tabata bini e misa. E yama Ockhuizen. Ockhuizen. Ta traha na Boneiru tambe. Pastor ei? Si, na 1900, men promé ku Victor a nase. Ah, e ta na Boneiru tambe. Si, mi a mira den e kronika di iglesia, bo ta mira ku pastor Ockhuizen. Ah, Ockhuizen. Si, Ockhuizen. Ya, ya. Te tabata na misa Santa Maria, despues ku na el a kambia bai, a bin un ku yama Elison. Elison, pastor tambe. Ki poder pastornan ta tin e tempu ei? Ke men di. Tempu ei nan ta tin masha poder ho. Si. Masha poder nan ta tin. Si un yu nase en ta batisá, en por bai dera den Santana. E tin ku bai den un lugar apart kaminda nan yama Chike Porko. Un lugar. Si bo ta mira kolea bèrdè ei, kolea bèrdè ei, tempu ei. Si un yu nase muri, e por bai sera den Santana no. E tin ku bai sera den. Den Chiqué. Si, manera e kolea berde asina. E tin ku tabata riba seri, ta riba seri domo, ta haci un Santana. Anto te riba nan ta dera nan. E di nan, muchanan ku nase. Pero e pober mucha por yuda. E mucha por yuda. E mucha por yuda. Ma e por wòrdu dera. Ta lei katoliko ta ta. Lei di katoliko e por wòrdu dera den Santana. Victor ta kontra e lei? Si, mi ta kontra e lei. Na ke kon Victor mester ta kiko Victor ta pensa di lei? Mi ta pensa ke mester yud'é, eso ta inosente ta. Den mi su konsepto mester yud'é, no laga e no laga e wòrdu dera den un luga menospresiá. Shunto como de? Asina ta. Boy, boy, si, si. Esun di, esun di Colebra Berde nan ta men shike completo, ke men esei ta henter Santana mes ta. Henter Santana. Henter Santana. Na Boneiru tambe ta tin e cos ei. Si, no? Anto nan ta pasa e moto riba e cura. Riba e muraya, por e drenta di porta tampoco. Pero na Boneiru pa e muchanan nan tin un lugar cu nan, otro lugar, no shike, nan ta yama Lima, Limba. Na Corsou, nan ta conoci na Corsou, Limba. No. Huerta di un santana riba Seri Dome, huerta ei riba nan tabata dera nan. Tambe nan ta bisa loke di limba. Juist, limba. Nan a bisa limba. Juist. Si, asina e. Ya, pastornan ta disidí hopi o mane muchanan ku nase yunan no kosá o bo mester batisá mucha asina ki kon e ta bai òf no? Wèl, ke mucha e nase e mester wòrdu batisá mesora. Pero si ta si ta nan ta bisa yu no kasá. Pastor ta hasi problema? Pastor tur kos di pastor ta esaki. Mucha mester batisá pa e tin derechi. Mester batisá. Sin batisá e no ta konta pa katoliko. Nan a komprendé? Nan ta konsider'é laga nos bisa pa un mucha. Sin cosas cu nos a bisa ke men ke tin sin cosas pa pa catolico. Catolico ta wante afo y nunca e por drenta den. E nan nunca tabata protesta Victor bisa cu nan ta di acuerdo cu e cos ey, si ke pastor? Masha protesta tin, ma el keda mescos. Masha protesta ta tin. Ma ta keda meskos. Katoliko ta tin hopi power ho. Masha power katoliko ta tin. Masha power katoliko. Ta haci un kaminda no ku un Surinam. E Surinam ei el a kambia di katoliko. El a kambia di katoliko bai otro kos. Ora ku e homber a muri. El a bin bandera, pastor a ning'é, ning'é famia no por der'é den Santana. Ora e muchanan ku awa na wowo ta yora mira kon ta asi. Nan bai ta serka Monseñor, papa ku Monseñor pa laga nan tata wòrdu derá yud'é. Anto e ora e mira nan bai. Tur a bai be papa ku Monseñor, Monseñor a duna òrdu na e pastor der'é den Santana no. A sinta ku nan der'é òf den Santana. Ma el a kambia di katoliko. Shon ta komprende? Pastor no keda der'é. Pastor no keda der'é den pasobra e ta konta ku papa pastor. Ta tin hopi otro religion tambe na Kòrsou e tempu ei? Si, ta tin mazòn, ta tin mazòn. Ta tin mazòn, ta haci un ta haci un nomber mas tambe. Mazòn ta haci un mas tambe. Si, ta tin par di katoliko tambe. Ta tin protestant, protestant tambe. Protestant tambe ta tin. Awa e mazòn aki, ora mi papia ku hende grandinan, nan tin masha miedu di mazòn. Nan ta bisa pastornan ta adverti hendenan no atendé No atendé ku nan. Dikon? Mi sa ta kiko ta ku e pastor ke pa atendé ku nan. Si, mazòn, protestant, nun djende nan pastor ta ke pa atendé ku nan. So ke men para riba bo pia komo katoliko. Bon, nos ta sigui kombersá djis di grato. Nos invitado awe den e programa Herencia ta Victor Epistola. Nos ta den e bario Jandoret na Kòrsou. Nos invitado awe den e programa Herencia ta Victor Epistola. Nos ta den e bario Jandoret na Kòrsou. Den e prome parti di e programa nos a kombersa hopi riba su infansia, riba religion, Actividadnan cu ta tuma lugar na Mahuma, caminda Victor a nace y lanta. Victor ba crece, bira grandi, bay scol. Conta mi di tempo di scol. Na unda Victor bay scol? Wel, mi grandi na hiba mi scol na Santa Maria. Despues na kita mi for scol di Santa Maria, hiba mi scol di Punda. Mi a bay scol di Frato. Sint Vincentio School. Na Santa Maria ta tin frater? Santa Famia tambe ta tin frater. Ah, ok. Dikon nan a kita Victor? Nan a kita mi, ta nan un idea, ta ta nan ta tin idea ku nan ta siña nos muchu bon. Skol di Punda. Nan a kita mi, manda skol di Punda. Ok. Mi a bai skol di frater, Sint Vincentio School. Kaminda poli ta hoy, ta skol ta tin nan. E nan a bay skol. Frater. Ki experiencia Victor tin ku fraternan? Fraternan. Wel fraternan bo ta siña hopi kos. Hopi kos bo ta siña. Tur kos frater ta siña bo. De laatste un kos frater ta siña. Frater ta siña bo tambe siña toka. Toka muzik. Tur e kos ei frater ta siña. Ma mi a siña hopi bon kos di fraternan sa. Si. Ya, pero tempo di frater bai, ta bin bek. Hopi hende grandi ta bisa mi, ya, mi yon fraternan a keda, pero di frater mas. Nan bin bek. Nan bin bek. Ta haci un frater cu ta siña nos, cu nan ta men Fidelius. Su nomber ta Fidelius. E homber ta siña bo, no? Caminda bo pega cu un homber, ta siña bo, e tur ora bo coge. Yama frater Fidelius. Fratu grandinan ora nan pega ku som tambe te ta los af nan, yuda nan. Vamos sabí. Masha sabí. Ora ke bin mente asina no, e ta broma. E ta papia franses, e ta papia kiko bo ke. Ora ke bin mente asina e ta kuminda su muchanan. Bonjour! Na franses. E muchanan tambe se responde mescos. Bonjour! Victor ta sa Victor me sa algo franses o no? Si franses sigur no. Sa bati un poco franses tambe si. Asina e ta ta. Sigur no. Pero e frater Fidelis si mi a tene su nomber mas bia. Si. Nan ta bisa ku frater Fidelis sa hopi bon den muzik tambe. Abre? E ta bon den muzik tambe. Muzik tambe, ta siña bo toka tambe. Si, nan a splikami ku ta e frater, e ta e frater di muzik. Si, e frater ku ta siña. Tur hende toka. Frater Fidelis, muziek ta ta. E ta siña muziek, siña tur hende muziek. Basta bo ke. Ami ta un genio anto, Victor. Mas un genio ta ta, sigur no. Frater Fidelis, no por olbida mi nunca. Ta tin mas frater ku Victor a keda kòrda? Ta tin un frater mas ku nos ta yama Frater Ricoberto. Esei ta un frater ku ta gusta sport en fin. E ta lanta futbol pa siña mucha nunca bala. Anto e mes ta refri tambe. Siña muchanan ref. Ami mes hunga bala hopi dor di su dor di dje mi a siña hunga bala. Te lanta e segun mi mi a tene su nomber menshoná dia te lanta Sitok segun mi. No esun ku lanta Fridog ta frater Sidonius. Sidonius. Frater Sidonius. Esei a lanta Sitok. Si, lanta Sitok, si. Rito mes a siña toka un instrument na skol? Mi a kuminsá toka, ma despues mi a laga para pasobra mi por ku e not bon. Mi por ta ku e notnan bon. Pero tòg, den mi tempu mes na skol, muchanan ta toka klafir. Klafir, nan ta toka klafir. Frei ta siña nan toka klafir tambe. Sigur no. Amo kuminsá ku smak pa siña ma mi por kue wonsa. Mi por kue nos nan manera mester ta. Kabesa duru. Banda si kabesa poko duru. Kabesa duru si. Kabesa duru. Ta tin ta tin ta tin meneer tambe na skol o ta fra? Meneer tambe ta tin. Ta tin un meneer ku nan yama meneer Goilo. Esei ta bonosiano e ta. Boneriano e ta. Meneer Goilo. Ta siña muchanan masha bon tambe. Kolo kla e ta ta. Meneer Goilo, e rasa Bonaire ta, Bonosiare ta, masha masha sabí tambe. Boneriano semper ta sabí, Victor. Masha sabí e ta ta. Mira, nos tin un boneriano sabí ke nan. Sí, masha sabí. Ini tambe ta ei huntu ku nan. Sí, ini tambe ta ei. Sabí no sa ini, òf no? Ta tende. E tempu ei, awor ta Victor bisa hende koló blanku ta ta. Ta tin hopi diskriminashon na Kòrsou den e tempunan? No, e tempu ta tin no. Tur hende a biba amornea ku otro. Den armonia ku otro, biba bon ku otro, yuda otro. Pero bo ta haña bo ku hulandesnan, bo ta haña bo ku hudiunan, arabirnan, nan ta trata bon si ku Kòrsou? Bon bon nan ta trata ku Kòrsou, mi por gaña. Kasi tur e rasanan ta trata Kòrsou bon bon. No ta tin niun diskriminashon. Nan ta trata masha bon ku Kòrsou. Regulashon tin ora ku nan ta buska un yu kòrsou pa bin seka nan pa bin yuda nan ku trabou. Anto ora un mucha bin ke yuda nan ku trabou e mucha ta bai kas ku kos pa famia, masha kos ku pa famia tantu di komestibel ku paña pa bisti. O Victor, ora Victor ta bai skol ta ku ta ku pia ta bai o ta ku bus? No, mi tabata bai skol ku bus. Ku bus. Si e tempu dos plaka bo ta paga pa un bus. Dos plaka bo ta paga, bo ta bai ku bus bai skol. Despues el a bira debshi. Si, el a subi bira debshi. I ta ta kòrda nòmber ainda di par di shofùr di bus nan? Sigur si, mi ta kòrda un nòmber ku nan ta yama Chandi. Yama Chandi. E ta kohe mucha skolnan, bai skol kuné na otro banda di Sint Vicencio skol, bai ku muchanan, kohe muchanan bai skol kuné. Ota ki sort di bus? Ta ta bus ta manera ku nos konosé hoy-en-dia òf? Ta tin bus, ta tin trek tambe. Trek tambe tabata hala nan i bai skol. Ami mes a bai diferente bia ku truk. Si, e chofer yama Chandi. Ta bai ku bai skol. Ah, mucha muchanan gusta tenta di chofer di bus nan ta tenta Chandi. No, nan ta tenta Chandi. Muchanan ta tin respet. Bo un poco tempo bo ta bai kas bo ta haña. Bo no por tent'é no, bo tin ku trata serio kuné. No tent'é. Si bo tent'é ke bai kas bo ta haña riba. Ki ora skol ta kuminsá, ki ora skol ta kaba e tempu ei? E tempu ei bo ta bai skol mitar di nuebe, bo ta lunch, anto sigui te diesdos or. Anto di diesdos or bo ta keda asina ei mas o menos te wak un or ei. Bo ta bolbe en un lunch atrobe, un or. Pa lunch, anto tres or skol a kaba. Ma si bo no siña bo les bon, bo no por bai. Bo tin ku keda te ora bo siña bo les. Te ora bo siña e les, bo por bai kas. Nan ta bisa pa un grandi nan tambe si bin lat pasobra tal les e ke siñ'e e bo bin kai kuné bo tin ku keda te ora bo siñ'e te ora bo siñ'e les anto e juffrouw ta laga bo bai e tempo nan ta interesá pa e mucha siña tambe ta manera awor ki la kambia. Nito a kaba skol kiko Victor bai hasi ora? Despues ku mi a kaba skol Mi mama a buska un trabou pa mi na Shell. El a buska un trabou na Shell pa mi, na Shell mi a kuminsá traha. Ma mi kuminsá traha mesora, mi mester a bai beroepschool. Beroepschool mi a bai, anto beroepschool mi a kuminsá siña, siña e ofishi. Mi a siña e ofishinan, anto despues di ei mi a kuminsá traha. E kos aki ta na aña kuarenta, diesnuebe kuarenta, mi a kuminsá traha na Shell. Mi a kai traha na Shell ketu bai ora mi a siña bon siña ku mi ta traha, mi a traha 43 aña na Shell. 43 aña mi a traha na Shell, siña bon vak. Ki vak Vito ta? Metaliseerder. E e, esei si mi ta na nunca. E metal, e metal eso mi ta reconoce. Metaliseerder. Kiko, kiko ta encerá? Me, me, metaliseerder ta nifica, no? Manera por ehemplo, demostracion. Bo tin un as largo asina aki. Anto, aki tin un rolberry. Ta bere? Aki tambe es un rolberry. E rolberry ta kaminda e asa bira. Awor e rolberry ta kuminsá slenger ke mi asa gasta. Esaki tambe el a kuminsá slenger. E rolberry a slengu, e ta gasta. Bo tin ku saka e rolberry. Ora bo saka e rolberry, no, bo trabou ta steke ku beitela. E meter, e milimeter beneden de moedermaat. Pasobra ku trae laga e bai abou. E milimeter beneden de moedermaat. Mester presis presis anto. Presis e mester ta. Anto ora bo yen'é, bo ta bai yen'é awor ku un sorto di un zuurstof. Bo ta bai yen'é ku zuurstof, ku un pistol, anto e ta saka un vlam e kandela. Anto bo ta, e ta kima, e ta kima un waya. Anto e ta kima e waya, bo ta yen'é kuné. Laga e bini boven de boven de moedermat, un milimeter. Anto despues di ei bo ta slijpe pa e bin pareu ku e as. Si bo komprende? Asina e ta metaliseer. Sa masha kos di teknika, pero mi ta komprende si. Si, abre? Ora ku mi sa masha kos di teknika, pero ora ku Victor splik'é mi ta komprende mas o menos. Si, si. Awor e e fishi ta pret no. Masha pret. Paso e fam ta e pistola, anto nan ta duna un pistola. Duna un pistola den man pa bo traha kuné. Pero Victor hasi trabou ei tur tur henter e kuarenta aña na Shell. Mi hasi tur e trabou henter kuarenta pasobra mi a siña tambe un draaien, draaien. Ah, sa Siña draaien, siña draaien tiki. Bo por e? Mi a siña tambe speel ku brander, brander. Siña speel ku brander, kòrta kos ku brander, tur esei mi a siña. Anto ora bo siña e kos ei, bo ta bai mas ayá, bo ta subi, bo ta subi bai kohe mas título di trabou. Anto loke mi a siña, mi a yega te na maandloner, mi a yega te na maandloner, ta gana plaka pa luna. Un maandloner ta loke nan ta un employee? Un employee ta despues maandloner. Employee ta despues maandloner. Maandloner ta gana hopi plaka, hopi plaka maandloner ta gana, tempe na Shell. Ora bo baha ku un pishon, un bon pishon bo ta baha. Victor ta bon parando. Ai, hopi bon, yo no anda mira aki. Yo no anda mira ku mi ta sinti mi kompletamente na òrdu i bon. Ora ku Victor kuminsá traha na tabata na na tempu di guera, aña diesnuebe kuarenta guera mundial a kuminsá tambe. Si, tempu di guera mundial a kuminsá, mi a kuminsá traha si. Pero Victor kòrda algu. Den blackout. Den blackout. Blackout, e tempu ta den blackout. Ta den den skuridat. Bo no tin mas ke sende lus nada nada. Nun lus mester sende. Anto hendenan ku tabata hasi warda ta merikano, merikano ku yu Kòrsou tabata hasi warda, anto kontrolá de lastu un kos ku tin. Ta haci un caminda un bia cu nos ta haci warda na Caracas bay. Haciendo warda na Caracas bay, nos ta tres solda. Ora cu a yega e momento, nos ta tene un cos di pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa. Loke ta submarino Aleman. El a bora riba laman asina aki nan, anto su su tres cuatro metrallor el a keda asina aki ta busca pa tira. Nos mester a dek, so ta un scopet swak nos tin. Ma Victor bai den dienst tambe? Si, mi ta den dienst tambe no, mi ta den dienst tambe, mi ta den dienst tambe, siguro. Einan nos a hende muri, pasobra ora ke submarino a bora riba. Nos tur a dek abou, kai drumi plat abou. Ora nos a kai drumi plat abou, nos a sinti pra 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 pra. El a keda asina, nos nos ta mira, e men ta mira nos. El a keda asina ku su mesa riba nan. Asina ki bira rondó, despues no haña nada, el a duik bai abou. Rito spanta. Keda ketu kompai, ta bo bida. Un Johnson, un skopet Johnson, ki bo por hasi kuné? Bo por hasi nada. Ora ei a yega un kaminda ku ora el a bai, ora e no sa sali. El a duik bai abou atrobe. Aleman, tempu di guera, siguro. Si tur ora mi ta kuminsá traha na Shell ta tin, mi ta kere Shell tempu ta un kompania ku hopi trahadó. Hopi trahadó. Shell ta mei, Shell ta tin mas ku mi hermano mira. E ta haci un cifra grandi di trahadó no. Pasobra e ta tin trahadó yu Kòrsou, e tabatin e tabatin venezolano, colombiano, Surinam, kada un tin nan kampamento apart, ku nan kushina apart. Pero pafó di Shell? No, den, den, si, pafó di Shell si, nan un tereno otro ku Shell ta tin, fo di Shell si. Unda tin portugues tambe ku. Ta tin portugues tambe si. Ta tin komo diferente nashon ta traha na Shell. Kon nan ta, tur e nashon ei huntu no? Kon nan por atende ku otro? Kada un tin nan kultura, nan idioma. Kada un tin nan kultura, nan idioma. Shell a traha kada kos pa kada un dje nashonnan. Kada un tin su kushina, su kaminda di biba. Nan òrdu. Nan ta pleita ku otro, Nan ta pleita ku otro, portugues ku ingles ku. Nan ta pleita ku otro. Nan no ta pleita ku otro. Nan ta biba hermano ku otro, masha bon ku otro. Bedankt. Masha hermano ku otro biba dushi ku otro. Ta sin pleitamentu ni nada. Hermano nan ta biba ku otro, yuda otro. Si un sa pakiko. Si dal un awi la munchi ki drecha stem. Ah, si, si, berdad. Dal un. Papia hopi no. Victor ta dal beter tambe. No, mi sa dal beter. Nunca? Gusta alcohol. Nunca? Gusta alcohol. Despues pone cu Victor yega na edad alto. Gusta alcohol. Pero tambe conoce hende cu bira edad alto, nan ta dal nan beter casi tur dia. Mi no ta gusta alcohol ni mi no ta huma. Nunca? Ta gusta cos nan, no. Mi ta gusta nan. Mi ta cuida mi curpa hopi. Y Victor ta come pa ta toch pasobra e ya no bendicion te aña bon na mente. Asina energia ta brota. Ta kiko ta e sekreto? Wel, mi kumida funchi ku kadushi kiambo, esei ta mi preferibel. Funchi ku kadushi kiambo. De bes en cuando un bon bonchi pela berde. Si, te kosnan mi ta gusta kome. McDonald's ku Kentucky na e. No, no. Mi ta gusta kosnan pa kome no. Mi ta gusta nan. Mi ta gusta nan pa kome. Kadushi si. Kadushi, kiambo, de bes en cuando un bon funchi ku kalmeki. E kosnan mi ta gusta kome. No Victor tin tur e Victor traha 40 aña largo Victor ta tin hobby tambe ta hasi otro kos. Mi tabata hunga bala, tabata hunga futbol. Futbol mi tabata hunga hopi, mi tabata gusta futbol masha. Den kua team? Ta tin un team, den un team. Si, mi ta den team. Mi tabata den un team ku nan lanta un club ku nan dama Velos. Velos. Velos, si. E ta haci un veld, nan a camina cosa ta ahí. Caminda caminda pompi gasolin bai Juan Domingo te patras ei ta. Mas abou ta un veld grandi di e club ei. E yama Velus. Anto tin anto tin farmacia pasobra nunca mi tende dje Victor. No. No tin tende di. Wel ta di un club Mi ta ei. descualifica Victor como un futbolista pero No. nunca mi tende. Si tambe ta tei. E ta tei. E yama Velus. Kasi tur mucha ku ta hunga den Alante Club ei ta muchanan ku ta traha na Shell. Ta hunga. Nan hunga ku diferente club no. Ki posishon Vito ta hunga den den? Wèl mi posishon ta goalgetter. Goalgetter mi ta gusta hunga masha. Si. Anto de bes en kuando bo pon e hunga riba rèks buiten tambe. Un bia mi tira un bala riba rèks buiten no. E e. Ref a fluit awor keeper ta buska e bal mi pon e lugar y e ta drumi den net caba. E ta den ta diagonal. Si no. E bal ta den ta diagonal. Nan keda straño. Bisa mi, Victor ta como por tira e cos asina? Mi di cu mi sa. E biento carga e bute. E biento yuda mi carga e bute. Benta benta e bal ey e ta den ta diagonal. Den e gol. Nan ta buska e bal un pon e loke ta drumi den e gol. Danki. Ora Victor papia tocante Punda, ora nos a cuminsa papia, Punda tabata otro banda na ki lugar e ta parece mi dushi lugar e temponan ei, no? Ke ta kere shon. Masha dushi lugar. Otro banda laga nos bisa ta banda di e lugar ei konosem e lugar ei. Kaminda dòkter Hassel ta biba. Ta haci un dòkter ta biba ei, e ta mi dòkter Hassel. E ta biba den otro banda. Te ta kura tur hende ei banda nan. Anto den Punda ta ora bo bai kaminda bo ta haña bo ku barku, boto grandi riba awa, pakus e ta ta. Ta bende kos ku tur hende, ma ta boto. Riba awa. Kuantu lugar ta ta mas dushi, Punda o otro banda? Tur dos ta meskos, tur dos ta meskos. Tur dos siempre ta tene mes alegria, net e sakseno. Tur dos ta meskos bon. Ta tin un mama mas bon ku otro. Nan tabata hermano ku otro, yuda otro. Ora e ta papia obi dokter ku ta kurende, pero den den pueblo mes ta tin su kuranderonan, hendenan ku por a bai seka dje. Ku doló òf kiko nan por den e mahumanan ki ta tin. Ta tin grandi ku ta yuda hendenan kaminda ku hende por bai dòkter. Ta tin un grandi ku tabata yuda hendenan. Nan ta haci un nòmber ta yam'é, mi pon e nòmber mira. Kurandero ta. Kurandero. E ta yuda hendenan. Ta yuda hendenan ku hopi kos. Hopi kos e ta yuda. Pero kon kon e ta yuda? Well, laga nos bisa bo un pia no ka sali for e lugar. E ta yuda bo ku e pia ei. E ta pone bek na su lugar. Pone bek na su lugar. Sigur no? E pia ta sali for su skarni, e tin un remedi ku nan ta yama manteka galiña. Anto ke manteka galiña e ta traha e trabou. Despues ocho dia ku e ta traha ke manteka ei, e ta kohe e pia ei, hasi un koko, trek! E pia bai su lugá. E pia bai na su lugá. Nan ta yama nan curandero. E manteka di galiña ta na mesa trae of ta kos importá? Kiko ta? E manteka di galiña. E manteka di galiña mi ta na mesa trae no. Ta keda dor di galiña, ku mata galiña, nan ta trae e manteka ei. Galiña. Tambe con nan ta ta Culpa di galiña. Tambe con nan ta ta res. Un parti di galiña. Es con nan ta ta res. Nan ta ta res tambe. Si. Un parti di culpa di galiña nan ta tra e manteca galiña ei pa haci curandero. O na na Kòrsou, na Boneiru, mi a entrevistá hopi hende, nan ta bisa ku nan ta huma sigá ku pipa tambe, hala hende. Aki nan no ta konosí. No, aki nan ta konosí dje kos. Nos ta mas sabí na Boneiru ku Kòrsou. Hopi mas Kòrsou. Tin hende tin, nan tin. Nan tin, ma nan ta skondé. Sí, te nan tin na Boneiru hende nan ku ta usa pipa ku kos ei. Sí, sí. Nan ta huma pipa ku kos ei, sí. Sí, nan a bisa un kos ku nan yama padrejón. Sí. Nan ta. Nan ta pa, sí. Nan ta huma pipa ku kos ei. Ta tin e frumu tambe di kada bario ta tin su. Tambe ta tin frumu di kada bario aki na Kòrsou. Frumu pa yuda hende nan duna lus, espesialmente, sí. Diferente frumun ta tin. Ta tin frumun di Kòrsou, ta tin frumun Surinam tambe ta yuda pa ora di dunamento di lus. Hende muhé tin ku duna lus, ta tin kuenta e dòkter, frumun ta yuda. Si. Nan ta duna nan lus, nan salú salú ku nan yuda nan salú ku nan tratamentu ku e frumun a bisa nan. Tisa siña ta nan riba pia. Si. Victor ta contento cu Victor su bida con tur cos a bay yega 97 aña. Wel mi bisa boy mi ta contento di mi alma pasobra mi pensa nunca cu mi por biba dje tanto aki nunca mi a pensa cu mi por a biba dje tanto aki ki ora cu mi a lanta beinta mi ta gradici Dios a mi danki. Danki resa mi rosario. Tur dia mi ta resa tres rosario pa mi lanta bon fortifica spiritualmente. Asina e ta mi. Ta stima mi curpa tambe, mi ta cuida mi curpa. Si tu la recomenda hendenan pa nan tambe cuida nan curpa, of no? Si, mi ta cuida. Mi ta pidi pa tur hende cuida curpa. Biba dushi, stima bo curpa. No gasta nada di alcohol ke cosnan ei no. Un bon beta no ba malo tin bia fi. Un bon beta no ba malo ton. En ta ba mal, ma Cuantu ora? ami ta gust'e. No un tiki ni nada, nada. Nunca, un cos bo haña en lugar, un tiki awe tamarijn, awe lamunchi. Cosnan asina, nada ku alcohol. Cuanto yu yu nieto cu cos ey Victor tin ora aki? Well, yu, mi ta tin diesun yu, dos a muri, nieto, si si nieto, no si sa, yu tambe ke nieto si si. Eh? 22 nieto. Tur aki ta famia, laga nan bini para pa. Famia tur aki ta. Laga nan bini para pa tras di Victor aki pa nan sali tambe. Bin, bin, bin pa aki pa sali. No tene miedo. Tur aki ta famia. Ini si no. Eni, bini. Ini tambe. Bini no Eni. Ini ta bisiña. Compaña nos. Ini tambe bin. Bini Eni. Na man di cas mi ta bisti. No, bini, bini. Bin compaña mi. Bin compaña mi. Asi bo di cas. Asi bo di cas. Para saca potrek. Asi bo di cas. Vamos ta un ehérsito aki nan tin di desendiente. Tur aki ta famia. Anto tin hopi mas. Anto tin hopi mas ainda. Tin ainda tin hopi mas. Si tin ku mi ainda. Kua kua ta yu kinan? Yu. Yu, yu. Esaki tambe ta yu. Kuater yu. Bisiña. Bisiña. Eni bo ta komportá bo mes bon así den bario aki no? Bin dos, bin para kende? Bin para no. Para ku nan. Ok. Mirervio bino, Mirervio. No, no Mirervio. Mirervio, bin saka un doko no aki no. Increíble, ku eksepshon di Ine aki ta tur e aki ta bo desendiente. Mi desendientenan ta, tur aki. Bo ta orguyoso. Orgulyoso, orgulyoso. Ta sinti mi kontant. Tin na Hulanda tambe. Pero tur asina ki na tur huntu kuantu desendiente Victor tin Diesun yu, 22 nietu. 23 kawa. Un nietu, tambe nos tin manera un dieskuater pa dieseis, anto dia isa kuantu di cosa bisa duna yu, duna lus? Dia nuebe di febrüari e bisañeta duna lus na tweeling, dus awor ke el a bira El a mira su di kuater generashon. E, e, Dus ta awor bali, di, a el a mira yu, el a mira ñetu, el a mira bisañetu, anto awor ke tin dos tumañetu. Dos tumañetu. Mi konta bon e ta bani sinkuenta na e desendiente bo tin. Mas o menos. Bo ta kere no, Victor? No, bo ta kere. Ora bo pensa, bo ta tur hende aki di un manera of otro tin un konekshon ku bo. Bo ta kere, mi ta orgulyoso. Orgulyoso ya. Masha, masha kontentu. Digo, no. Bon, Victor, danki pa kombersa ku nos. Di ke nos haña hopi informashon e televidentenan haña sa hopi kos. Ami tambe kada bes mi ta siña. Ami ta sa di manteki i galiña. Mi a siña i e pida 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 kos den e programa. Mi sa mi chep tambe kumsa yena, Victor. Mi ta papia ta kombersa ku asina tantu hende. Kada bes ku bin serka asina ki a lo largo mi por karga tur kos mas. Televidente esaki tabata tur den nos programa Herencia Awe ku Victor Epistola anto ku henter su generashon su tras.